Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Azul fell-awen, akken ma tellam, anda ma tellam. A wladi, ass-agini, tazemmurt-agini i yeṭṭaliɣ akkagini, amek i s-nniɣ akka, tagi, ttejra uzumba. Dinna kan yawal ini-ak d azumbi. Ḍsiɣ-tt-id ciṭuḥ parce que azumbi, ccɣel uzumbi. Donc c'est pour ça i tt-id-ḍsiɣ ciṭuḥ. Donc c'est différent. On est différent, les régions, ils sont complètement différentes. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli tazemmurt-agi nekk ḥesbeɣ-tt ccɣel la culture n Leqbayel. Tazemmurt-agi i teṭṭalayem akka, elle est énorme, tesɛa aṭas ifurkan, meqqret mliḥ mliḥ akka i teṭṭalayem akkagini, ḥesbeɣ-tt ccɣel la culture n Leqbayel. Acuɣer i tt-ḥesbeɣ ccɣel la culture n Leqbayel? Parce que ttejra-yagini texisti deg wasmi, enfin, ça fait des siècles et des siècles, ça fait leqrun d leqrun i si texisti. Et donc, ar ass-agini ur teɣli ara. Malgré tɛebba, tɛebba, atna d ifurkan merra, kul yiwen anda iruḥ. Atna d ifurkan dihna tucin lqaɛa, akka i teṭṭalayem akka dihna. Atna tucin lqaɛa, mais malgré ça, tazemmurt-agini, amek i s-qqareɣ, tazemmurt-agi ur teɣli ara. Amek i yezmer yiwen ad iɣḍel ttejra am tagini, et pourtant meqqret mliḥ mliḥ? Est-ce que abeḥri izmer ad tt-iclex? Ur yezmir ara. Est-ce que adfel izmer ad tt-iɣḍel? Ur yezmir ara. Est-ce que abeḥri neɣ iṭij neɣ lgerra neɣ l'inondation n waman, est-ce que tezmer ad tt-teɣḍel? Ur tezmir ara. Yezmer lḥal yiwen ad iruḥ ad iclex, par exemple, ad iclex am dagi tura, attan tettwaclex dihna, ha-tt-a dagini. Mais malgré ça, toujours tazemmurt-nni tbedd. Ce qui veut dire, au fait, ass-agini, la culture-nneɣ, la culture-nneɣ a wladi, akka i tettwaxdem. Tella akkagini pendant des années et des années, ar ass-agini ur teɣli ara. Donc, nenna-d d acu i izemren ad tt-iɣḍel? Justement, ulac quelque chose, ḥaca ma iruḥ-d lɛebd, par exemple, igzem-itt, igzem-itt, mais ma yebɣu akken yebɣu Rebbi igzem-itt, iẓuran-is toujours ad qqimen. Ce qui veut dire akken yebɣu yiwen ixdem-aɣ l'opération. Nekkni nḥemmel toujours tamurt-nneɣ, nḥemmel toujours tamaziɣt-nneɣ, nḥemmel toujours tutlayt-nneɣ. Donc ur izmir ara yiwen ad aɣ-tt-yekkes. Sauf que il y a un moyen, tella yiwen amek i zemren ad ɣeḍlen tazemmurt-agi-nni, amek i zemren ad tt-ɣeḍlen, akka i teṭṭalayem akka a wladi, meqqret mliḥ mliḥ akk-ya. Amek i yezmer ad tt-iɣḍel yiwen? Yezmer ad tt-iɣḍel yiwen akka. Ha-t-a, ad wen-d-sekneɣ yiwet lḥaǧa s wallen-nwen. Ha-tt-a. D arka i terka s zdaxel. Acuɣer i wen-d-wwiɣ ass-agini, l'exemple-agini, lmetl-agini, wwiɣ-awen-t-id f lǧal n tzemmurt-agini i yesɛan akka iẓuran d imeqqranen? Ad wen-d-iniɣ, c'est très simple. Nekkni, tamaziɣt-nneɣ, ça fait des années, nxeddem kullec akkenni, akken ur tettriẓ ara, akken ur tettdispari ara. Sauf que, tikkelt iɛeddan xedmeɣ-awen-d yiwet la publication anda wen-d-nniɣ, la deux entités. Wen-t-id-iniɣ s tefransist, après wen-t-id-ɛawdeɣ s teqbaylit. Il y a deux entités i iferqen Leqbayel. Zik-nni ttwaferqen, anida llan Leqbayel, llan les KDS. Nekk, la vérité, ur steɛṛfeɣ ara s les KDS, d lɛibad am nekkni. Parce que ass-agi nsemma-yasen des Kabyles de service. Azekka ma neḥwaǧ-iten, ad nettazzal, ad ten-nettḥellil, ad sen-neqqar ad d-awin, atan, ad nnatin-atent. Et donc, aqbayli d aqbayli, nekk ur ɣer-i wala ḥedd un KDS, wala ḥedd absolument rien. Mais il y a une chose. Ass-agini, c'est vraiment dommage, c'est que ḥaca nekkini, iḥseb-iyi Rebbi, ḥaca nekkini i iwalan la différence n Leqbayel i yellan en juillet 2021. Illa lḥukuma-nneɣ tsemma-yasen i kra n Leqbayel i yettdafaɛen f tmaziɣt, f tutlayt-nneɣ, f la culture-nneɣ, tsemma-yasen des terroristes. Et donc, une bonne moitié n Leqbayel ttwaḥsaben c'est des terroristes. Leqbayel uɣalen d les terroristes. Sauf que tella la moitié nniḍen, soi-disant, mačči d les terroristes. Sauf que llan lɛibad n Leqbayel semman-asen des salafistes. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, la culture-nneɣ, elle se résume à deux points. Leqbayel terroriste, Leqbayel salafiste. C'est très grave, a wladi. C'est très, très grave. C'est très grave, anida Aqbayli zik, am tzemmurt-agi, wen-d-sekneɣ akkagini. Anida tesɛa iẓuran, treṣṣa ar daxel. Akken bɣun demmren-tt, akken bɣun wten-tt, ur tɣelli ara. La seule chose i izemren ad iɣder tazemmurt-agi d awekkiw. Ebba, i tmaziɣt-nneɣ, kecmen-tt s uwekkiw ar sdaxel. Atan tewwet-as s iẓuran. Ass-agi ur d-iqqim ara uqbayli, ass-agi-nni. Ass-agi-nni uqbayli, il est défini sur deux points. Terroriste, salafiste. C'est très grave, a wladi. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa daɣen i yellan très grave, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ar tagi, y a pas de problème. Anida la publication d-xedmeɣ zgelin, lɛebd-nni, yenna-yak, d la vidéo-nni d-xedmeɣ akken, d-isneɛ akken Leqbayel ur ẓrin ara d acu i bɣan. Yekker-d yenna-k, atan la publication-nni yebɣa ad tt-iṭal, ad tt-iṭal, ixdem akka, yenna-yak, ruḥ ad tt-, zmireɣ ara même pas ad t-id-iniɣ, yenna-yak, rxis, et cetera. Yenna-yak, on n'a pas besoin de tes conseils. Bon, ça c'est bref. Sauf que, yenna-yak, le Kabyle a une bonne éducation. C'est pour ça, wen-d-nniɣ a wladi, aqbayli ur iẓri ara d acu yebɣa. Et d'un côté, ad k-yini aqbayli, il a une bonne éducation, d'un autre côté, ad k-yeqqar rxis, ruḥ ad tt-, est-ce que yeẓra uqbayli d acu yebɣa? Est-ce que wagi i d-iruḥen akka ɣur-i yeẓra d acu i yebɣa? Atan xedmeɣ-awen-d la capture d'écran, sekneɣ-awen-tt-id. Tagi teɣli-d swaswa kan, yeɛni llan widak nniḍen, mais wagi imi d-yerna le Kabyle est éduqué de naissance. C'est pour ça i wen-d-xedmeɣ l'impression sur écran-agi-nni, xedmeɣ-awen-d la capture d'écran, fkiɣ-awen-tt-id bac ad tt-twalim. Et donc, aqbayli ass-agi yeẓra d acu i yebɣa. Yebɣa ad yili bien di tmurt-is, mais ilaq s uṭeyyeḥ, s nneɛlat d l'intimidation. Ha-tt-a a wladi. Et donc, ass-agi-nni, si vous êtes conscient de ce qui se passe, axaṭer nekkini, ad d-iniɣ, nekkini, aqbayli-agi i d-issufɣen akkagini, yezmer ḥal d aqbayli, yezmer ḥal d aɛrab, yezmer ḥal d aɛdaw-nneɣ. Sauf que d leqbayel-nneɣ i tt-ittpartajiyen. Anda k-inin, wihina, il est contre taqbaylit, ça veut dire c'est un salafiste. Ce qui veut dire, la wi yekkat ɣef tmaziɣt, c'est un terroriste. Winna ur yellin ara d wid, je ne sais pas, d wid i yellan deg teqbaylit, neɣ je ne sais pas quoi, c'est des salafistes. Leqbayel ass-agi-nni, c'est pour ça ur d-nniɣ, ur ẓrin ara d acu i bɣan. Ass-agi-nni, taqbaylit-nneɣ, iqbayliyen-nneɣ ferqen en deux cas. Ma d-nerna les KDS comme un trois cas. Il y a trois catégories. Terroriste, salafiste, KDS. Anida n yergazen? C'est pour ça i wen-d-nniɣ isem n yergazen ur t-id-nettadder ara. Ur ilaq ara ad nhedder f yergazen. Yaq isem n yergazen, ad t-nekkes ur n-nettadder ara. Ass-agi-nni, gren-aɣ-d awekkiw ar daxel iẓuran. Tzemmurt-agi-nni, azekka ad tt-tafem ad teɣli, akka i wen-d-sekneɣ akkenni, asɣaren akka i tkecmen akken ar daxel, c'est exactement. Et donc, ad wen-d-iniɣ en toute franchise, a wladi, ḍerba-agi n salafiste, wagi i tt-id-issufɣen akka tagi, ça veut dire yesɛa beaucoup, yesɛa une puissance incroyable. D acu ara s-iniɣ kan nekki wagi? Ad s-iniɣ a mmi-s tmurt. Ad s-iniɣ l'intelligence i k-d-ifka Rebbi, tessexdameḍ-tt akken ara ɣ-terwiḍ. Iwumi di lḥerc i k-d-ifka Rebbi sebḥanu l'intelligence, anida tqennɛeḍ lɛibad ad ttpartajiyen la vidéo, isem n Leqbayel i testeɛni Leqbayel c'est des salafistes. À la rigueur, nettru f lḥukuma i ɣ-isemman d les terroristes. Mais bac ad d-ikker Weqbayli ad ipartaji anida i qqaren Aqbayli nniḍen c'est un salafiste, alors il est où la différence entre lḥukuma i ɣ-iḥeqren d Uqbayli-agi d-issufeɣ lehdur-agi? Anida-tt la différence gar lḥukuma-nni d win i d-issufɣen akkenni, d win i yettpartajiyen akkenni? Tfehmem-d a wladi? Ẓriɣ ara acuɣer ḥaca nekk i yettwalin tigi. Acuɣer? Acuɣer ḥaca nekkini? Pourquoi? Amek? Wladi, nekk, j'arrive pas à comprendre. J'arrive pas à comprendre. Anida lɛebd ad d-iruḥ ad k-yini, wihin, il est contre taqbaylit, c'est un salafiste. C'est un anti-kabyle, c'est un kabyle, mais un anti-kabyle. Aql-aɣ dans une démocratie, anida chacun il a le droit de penser comme il veut. Ala win iḥemmel tamaziɣt, ad ig Rebbi s lehna, ikreh tamaziɣt, ad ig Rebbi s lehna. Mi win ikerhen akk tamaziɣt azekka, yezmer ad t-afeɣ deg lḥaǧa ad yi-iɛiwen. Ass-agi mazal ad d-uɣaleɣ ɣer iḍer wid i yellan akken di lḥebs. Ass-agi-nni ma d agla nettwaxdem ccɣel les terroristes d les salafistes, est-ce que lḥukuma ad d-tḥess i les salafistes, les terroristes ara ixedmen la marche ad d-ssufɣen. Bla ma kewleɣ-awen-d la phrase-agi, teẓram d acu ara wen-d-iniɣ. Tfehmem-iyi-d a wladi? C'est, je ne sais pas, je ne sais pas ma d nekkini, peut-être ixuṣṣ-iyi ubulun deg uqerruy-iw, neɣ je ne sais pas quoi, mais ya wladi, plus ad d-ɣaren l'union des Kabyles, plus ad ttdivizin la Kabylie. C'est une contradiction. Aqbayli, il est dans la contradiction. Aqbayli ass-agi, ɣelṭeɣ tikkelt iɛeddan. Ɣelṭeɣ mliḥ. Anda wen-d-nniɣ akken aqbayli ur iẓri ara d acu yebɣa. A wladi, aqbayli iẓra d acu i yebɣa. Aqbayli ad d-issufɣen s uqemmuc-is, s uqemmuc-is, ad k-yini, aqbayli-ines i d salafiste. Iẓra d acu i yebɣa. Tfehmem-iyi-d? A wladi, j'attaque personne nekkini. Nekki, je vois des choses, qqareɣ-tent-id. Ur ttṭakiyeɣ wihin, ur ttṭakiyeɣ wagi, ur ttṭakiyeɣ personne nekkini. La seule chose kan ki bɣiɣ ad d-teldim allen-nwen. Ass-agi yefka-yi-d baba d aḥrur, yefka-yi-d baba d aḥrur a lqaɛa Rebbi, yefka-yi-d d aqbayli, ferḥeɣ s teqbaylit-iw. Ass-agi lɛebd ur neswi isemma-yi d asalafiste. Ur yi-t-id-nnin ara nekki, ur yi-t-id-nnin ara nekki personnellement. Mais partagin des choses, lɣaci, anida qqaren, wihina, c'est un anti-kabyle, c'est un salafiste. Donc, a wladi, tazemmurt-agi i teṭṭalayem akka tesɛa iẓuran, le seul moyen i s-izemren ad tt-ɣeḍren, ni abeḥri, ni asemmiḍ, ni adfel, ni l'inondation, amek i qqaren, jamais ad tt-yeɣḍer. Ayen i izemren ad tt-yeɣḍer, ad tt-yeɣḍer d awekkiw-nni i tejmeɛ akken i tzemmurt-agi. Axaṭer awekkiw-nni yufa amkan daxel tzemmurt-nni. Donc, Leqbayel ass-agi kkaten bac ad d-iterwin tamurt n Leqbayel, anda ara ɣ-semmin, neɣ anda ara semmin i widak msakit i iḥazen iman-nsen. Ḥazen iman-nsen parce que kerhen amenɣi. Kerhen amenɣi. Sɛan leur vision des choses, kerhen. Ass-agi yiwen yebɣa ad iẓal, iẓal. Ça fait pas longtemps i yeẓra yiwen ixeddem-d live, ihedder-d s teqbaylit, ihedder s taɛrabt, ihedder-d, yesɛedda-d message, steɛṛfeɣ s wergaz-nni, steɛṛfeɣ s wergaz-nni. Yiwen ma iruḥ ad t-inɛel. Nekkini ad d-iniɣ, ay d-ruḥen lɣaci i d-qqaren, issin ad tehder taqbaylit. Alors là, alors là, c'est très fort. C'est très fort. Hein? Ah, ass-agi Leqbayel-nneɣ, ils sont deux catégories, snat. Les KDS, nutni nettader ara parce que c'est des Kabyles de service. Ṭṭfen imukan, malgré ur ṭṭalen ara, mais il arrive un moment anida ten-nuḥwaǧ. Ad nruḥ ɣur-sen, malgré diri-ten, malgré ɣ-ṭṭelben iṣurdiyen bac ad ɣ-d-rundin service, mais n'empêche ad ɣ-d-rundin service. Donc, ass-agi-nni a wladi, ass-agi. Ḥader ad sleɣ yiwen i yi-d-yini l'union de la Kabylie. Ad sleɣ yiwen ini-yi-d l'union de la Kabylie, vraiment i d-ikker ujenniw. Tfehmem-iyi-d? Parce que llan kra susmen ur d-heddren ara, malgré ẓran tagini. Pardon. Llan kra susmen, malgré ẓran. Mais wagi d-issufɣen akka les idées-agi, yerna Leqbayel-agi n tispartajin akkagi, nɛawed iniɣ hada steɛṛfeɣ s yis-wen. Ur ẓriɣ ara ma d leḥmala i tḥemmlem tamurt n Leqbayel, ma d leḥmala i tḥemmlem tamaziɣt, bac ad tespartajim, ad teqqarem belli Leqbayel d les salafistes. Aw, anda tetteddu? Anida? Anida? Lḥukuma tsemma-yaɣ les terroristes. Kunwi tsemmayem-aɣ d les salafistes. Bravo à les Kabyles. Bravo. Wid i ikecmen msakit deg lḥebs, Rebbi ncallah ad ken-iɛiwen. Ma yella tetteklem fell-aneɣ bac ad ken-id-nessufeɣ, ur cukkteɣ ara. Ur cukkteɣ ara belli vraiment nesɛa les moyens i s ara d-nessufeɣ widak i ikecmen akka lḥebs msakit. Yerna wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Widak i ikecmen akka lḥebs msakit, atna ttwalin, atna ttmeyyizen, atna ẓerren. Ma d agla-s-agi ad nxeddem tijumaɛ, ad nruḥ ad nṭal amek ara d-nejmeɛ medden, ad sen-neqqar, "Iyyaw ad neddut, iyyaw ad neddut, ad ten-id-nessufeɣ deg lḥebs." D'un autre côté, ad tsemmayem c'est des salafistes i Leqbayel, ur ẓriɣ ara kan anida tetteddum. Je ne sais pas où, ur ẓriɣ, yeɛni ad d-iniɣ ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ. Kan ad d-iniɣ je respecte beaucoup. wid i yetebɛen tamaziɣt-agi, je respecte beaucoup wid i yekkaten ɣef teqbaylit-agi-nni, je respecte beaucoup même wid i yettɛawanen tamaziɣt, mais c'est des hypocrites, mais je les admire. Voilà, je vous admire. Mais bac ad tessmem i Leqbayel, les salafistes a wladi, ini-d pour quel but? Nekk le seul but i walaɣ nekki, c'est la division. Amek d'un côté ad teɣɣarem i lɣaci, ad s-teqqarem yyaw ar l'union, ad teqqarem ulac irgazen deg tmurt n Leqbayel, ulac irgazen, xuṣṣen, ruḥen, d tirkasin i d-iqqimen. D'un autre côté ad tsemmayem des salafistes i Leqbayel. C'est très grave. C'est très, très grave. Anida-ten yimjahden i yemmuten ɣef tmurt n Leqbayel? Anida-ten les 128 morts i yemmuten akken ɣef tmaziɣt-agi? Ass-agi-ni wid akken i yemmuten akken, akken ad ẓren belli wwin-d quelque chose i tmurt n Leqbayel, deg iẓekwan-nsen msakit neɣ deg laxert neɣ anida ad sellen belli wid akken i yemmuten akken uɣalen d les salafistes neɣ d les terroristes. Ava, sɛut ciṭuḥ n respect wid yemmuten. Sɛut ciṭuḥ n respect i wid i ikecmen lḥebs. Ass-agi-ni ur d-telḥiq ara anda ara s-nini yiwen c'est un salafiste neɣ c'est un KDS. Ass-agi-ni aytmaten-nneɣ atna di lḥebs, tura ara nruḥ ad ten-id-nsuffeɣ. Ur neṭṭali ara ma nekreh wihin neɣ nekreh wagi neɣ nekreh ar wagi-ni. Ass-agi imawlan-nsen ttrajun melmi ad kecmen baba-tsen axxam, ttrajun melmi ad kecmen arraw-nsen axxam, ttrajun melmi ad kecmen yessi-tsen axxam. Nekkni d acu ara nxeddem? Ad nruḥ ad neqqar les KDS, ad nruḥ ad neqqar les salafistes, ad nruḥ ad neqqar wihin, wihin. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Ad nruḥet ad d-nsuffɣet lɛibad-agi di lḥebs, umbeɛd ya ad neččmiččat bu gar-aneɣ. Ad nɛiwdet kullec à zéro. D juste wid i ikecmen akka lḥebs ur ttḥussun ara meskin, msakit, ḥcan-asen-tt. Tfehmem-iyi-d? Tagi qqaren-as lḥecwa. D lḥecwa i s-qqaren. Kecmen ar lḥebs parce que ffɣen-d iḍelli, parce que ɛeggḍen Imaziɣen, wten, ddan, parce que tteklen belli llan Leqbayel deffir. Mi ẓrin ara belli salafistes i llan deffir. Tfehmem-iyi-d? Ça veut dire neḥca-yasen-tt i wid i yellan akka lḥebs. Ça veut dire imawlan n wid akken i ikecmen akken lḥebs, ça veut dire ass-agi-ni, imi ara ttwalin annect-agi, ad s-inin, tiens, baba ziɣen ḥcan-as-tt meskin Leqbayel. Ad s-inin ziɣen gma-nni ḥcan-as Leqbayel. Tamɣart-nni meskint ad s-tini ziɣen ḥcan-as-tt i mmi Leqbayel. C'est grave a wladi. C'est grave. Acḥal d tikkelt ara s-iniɣ akka ad susmeɣ, mais quand je vois des choses am tigi, ur zmireɣ ad susmeɣ. Je ne peux pas. Ad d-ittruḥ wergaz sur YouTube, ad k-yini, kečč d rxis, kečč d ayen, après kini kun yesɛa une bonne éducation. I nɛeddel l'éducation i tesɛiḍ akka. C'est pas de mes habitudes ad neɛleɣ. Mais nɛeddel l'éducation i tesɛiḍ. Ad teqqareḍ ay aɣyul, arxis, après ad teqqareḍ nekk fkan-iyi-d une bonne éducation. A Rebbi, imawlan-ik ad tettnaɛleḍ irgazen, ad tettnaɛleḍ lxalat. Akka i k-rebban wexxam-nwen. Cukkteɣ baba-k d afeḥli, yemma-k d tafeḥlit, d ttrebga-k i k-iruḥen. Acu i k-xedmen? Acu i k-yeḍran? Ur fqiɛeɣ ara wladi, ha? Mačči d lefqaɛat. Dagini, lmeɛna. Donc voilà wladi. Ass-agini nesɛa un mouvement i yekkaten ɣef teqbaylit, ilaq ad ten-nɛiwen. Mais ilaq ad wten amek iwqem. Ur neẓri ara anwi i ɣ-d-issufuɣen les idées-agi, les salafistes-agi, Leqbayel, les salafistes. Mais wagi ilaq ad iḥbes ad d-issufeɣ les idées-agi. A mmi-s n tmurt, ifka-yak Rebbi leɛqel, ifka-yak Rebbi une intelligence. Nekki personnellement steɛṛfeɣ s yes-k. Wellah ad k-waliɣ arma xellṣeɣ-ak d lqahwa. Ma ur k-xellṣeɣ ara lfaḍur, arma xellṣeɣ-ak d lqahwa, ma rriɣ-ak d lfaḍur. Mais l'intelligence i k-d-ifka Rebbi, sexdem-itt akken ad d-ffɣen waytma-k deg lḥebs. Suffeɣ-d l'intelligence-inek, efk-aɣ-d les idées, amek ara d-nawi, amek ara d-nsuffeɣ lɛibad-agi di lḥebs. Ur aɣ-d-tessuffɣeḍ les idées Leqbayel, les idées salafistes. Awi-yaɣ-d les idées i ara d-nsuffeɣ. Tamɣart-nni meskint tettraǧu mmi-s. Argaz d tmeṭṭut-nni ttrajun yelli-tsen i yellan deg lḥebs melmi ad d-teffeɣ. Dderya-nni d tmeṭṭut-nni ttrajun baba-tsen melmi ad d-iffeɣ. Ɛeddan une centaine de personnes i yellan deg lḥebs. Keččini tetturareḍ sur les sentiments n lɛibad, ad sen-teqqareḍ c'est des salafistes Leqbayel. D acu i ugadeɣ? Ugadeɣ azekka, win ikecmen akken ar lḥebs f lǧal tmaziɣt, azekka kini ɛyiɣ deg tmaziɣt-agi, puisque ččiɣ tiɣrit deg lḥebs, ad s-inin c'est un salafiste. Les mots, faites attention aux mots. Ya wid yettpartajin leḥwayeǧ am tagini, mačči d lḥaǧa. Zad d acu yenɣan a wladi. Mi k-nniɣ-as, comment se fait-il ad ttpartajin leḥwayeǧ am tagi, ur ttfiqen ara belli heddren f dderya, f waytmaten-nsen, f lxalat-nsen, f dderya-nsen. Tameṭṭut i yettẓallan ass-agi deg tmurt n Leqbayel, zik d tameṭṭut, d yemma-tneɣ, d setti-tneɣ, d weltma-tneɣ, ass-agi c'est une salafiste. Iḍelli, baba yettẓalla, ass-agi c'est un salafiste, i t-yerḥem Rebbi. On n'arrive pas à faire la part des choses. Ay d-qqaren Leqbayel bɣan l'union. Amek akka l'union akkagi yezmer ad d-yekker terroriste d salafiste? Wa yezmer ad d-yekker. Effectivement. Ẓer, ad wen-d-iniɣ a wladi, ḥadret, ḥadret. Ma twalam un mouvement yekkat f Leqbayel, ruḥet ad t-tɛiwnem, d aytmaten-nwen. Ma twalam yiwen ikreh taqbaylit, mi yettɛawan-iken, ɛiwnet-t, d aytmaten-nwen. Ma tufam un Kabyle de service, amek i qqaren akkenni, d aytmaten-nwen. Ass-agi nesɛa une seule priorité a wladi, une seule priorité, ur nesɛi ara deux, ur nesɛi ara 1000, ur nesɛi ara 10 000, nesɛa une seule priorité. La priorité-nneɣ ad d-ffɣen wid i yellan di lḥebs. Parce que ḥsab ya Rebbi kecmen lḥebs deg leɣlaṭ. Ur kcimen ara, mačči f la cause-nni i kecmen lḥebs akken i nwan. Parce que ass-agi mi llan deg lḥebs, ttwalin merra Leqbayel ɣaren di l'union, ulac l'union, ɣaren-d merra bac ad ruḥen msakit, Leqbayel-nneɣ, ad ruḥen ad qablen iǧadarmiyen. Qublen-ten yakan, ččan tiɣrit yakan, kecmen lḥebs yakan. Donc ass-agi-nni ufan-d iman-nsen msakit deg leḥbus-a, anida yemma-tsen tettru deg uxxam, tameṭṭut-nsen tettru deg uxxam, dderya-nsen tettru deg uxxam, akken ad sellen belli Leqbayel i d-iqqimen, ay ruḥen ad dafɛen fell-asen, uɣalen-as d salafistes. Ah, c'est très grave a wladi, c'est très, très grave. Tfehmem-iyi-d? Donc ad wen-d-iniɣ a wladi, tazemmurt-agi-nni ur izmir ara ad tt-iɣḍel yiwen, parce que ça fait des, acḥal n leqrun i tesɛa i yezmer ad tt-iɣḍel, d tawekkiwt-nni tejmeɛ akken tzemmurt-agi-nni, d tin ara t-iɣeḍlen, d tin ara t-iččen, d la confiance-nni i s-tefka akken tzemmurt i twekkiwt-nni, eh ben d wagi-nni ara iɣeḍlen tazemmurt-agi i yesɛan akka acḥal n leqrun. Donc Leqbayel ass-agi-nni tejmeɛ aṭas, tejmeɛ aṭas twekkiwin i tejmeɛ tmurt n Leqbayel. Ass-agi-nni d widak-nni i yekkaten par tous les moyens bac ad ɣeḍlen tamurt-agi n Leqbayel. Nekk ur wen-tt-id-qqareɣ ara akkagi bac ad wen-d-iniɣ kenwi diri-ken. Xaṭer bac ad d-iruḥ yiwen ad yi-d-inɛel, alors que netta même il est dans la contradiction. Mais c'est grave, init-iyi-d d acu yellan deg uqerruy-is. Init-iyi-d leɛnaya Rebbi, acu yellan deg uqerruy-is, imi ad d-iruḥ wergaz ad k-yini kečč d rrxis, nekk sɛiɣ une bonne éducation. Ça n'a aucun sens. Ça n'a aucun sens. Seknet-iyi-d lmeɛna-s kenwi. Ad d-iruḥ yiwen akken ur tettwarebbaḍ ara a rxis. Alors que netta yessedda-t-id. Nefka juste une blague, juste une blague, bac ad teẓrem lmeɛna-s. Anida yiwen, lḥayat-is kamel d ayen i yexdem d lxir, i yexdem cceṛ kif kif. Asmi yemmut, iṭṭef-it Rebbi, ini-as wagi ad t-nḍegger ɣer lǧennet neɣ ad t-nḍegger ɣer tmes. Nnan-as d ayen i yexdem lxir i yexdem d cceṛ. Ini-as écoute, rret-tt ar ddunit, ad nẓer ma yexdem lxir, ad t-nwet ar lǧennet, ma yexdem cceṛ, ad t-nwet ar ǧahennama. Rran-t-id ar ddunit, yufa-d yiwen yettemtar akka deg ubrid, yettṣerrif. Yexdem akka, yefka-yas akkagi 1000, ini-as axdem akka, iruḥ inɛel-it, yefka-yas 1000, inɛel-it. Ce qui veut dire, ufat yexdem lxir, mais inɛel-it quand même. Ini-as Rebbi, ini-as amek ad s-nexdem wagi? Ini-as rret-as 1000-is, tewtem-t ar ǧahennama. J'espère tfehmem lmeɛna-s. Tfehmeḍ-iyi-d? Tfehmem lmeɛna-s. Ula d nekkini, j'ai pas envie nekk ad tt-id-ssekreɣ gar Leqbayel. Nekkini live i xedmeɣ, xedmeɣ-ten juste bac ad wen-ldiɣ allen, c'est tout simplement. Tfehmem-iyi-d? C'est pour ça wen-d-iniɣ sɛeddan ttblokin-iyi. D annect-agi-nni, peut-être ahat i ttuggaden. Izmer lḥal d lḥukuma, smeḥt-iyi a Leqbayel. Ma yella ɣelṭeɣ-ken, nniɣ-d d kenwi, smeḥt-iyi. Mais nekkini, sɛiɣ des preuves belli d aqbayli. Ad wen-d-fkeɣ juste un exemple, anida yiwen yessufeɣ-d les Kabyles salafistes, Leqbayel ttpartajin-t. D Leqbayel i ssneɣ ttpartajin Leqbayel salafistes. Donc, ma d agla iruḥ-d waɛrab i ɣ-ikerhen, neɣ lḥukuma, tsemma-yaɣ les salafistes. Donc, nutni ttpartajiyen, ad wen-d-rnuɣ yiwet, ad wen-d-rnuɣ yiwet bac ad testeɛrfem kan. Par exemple, tinna i ixeddmen akken deg lḥukuma, mi ara d-tekker tekkat deg Leqbayel. Anwi i s-yefkan cciɛa? Anwi i tt-yerran la plus connue deg l'Algérie kamel? Mačči d Iɛraben, mačči d lḥukuma, d Leqbayel. Acuɣer? Parce que ttpartajin akk la vidéo-ines. Ttpartajin, c'est des millions de personnes i tt-ittnezzihen, a Muḥemmed Rebbi. A wen-d-ihedder yiwen f lḥaǧa, teqqarem wana blokit-tt. Aqbayli yettpartaji ayen i s-d-yewwin cceṛ. D tawekkiwt-nni. Tfehmem-iyi-d? Yiwen ur izmir ad iɣḍer tazemmurt-agi, ḥaca tawekkiwt-nni i tejmeɛ akken. Sur ce, ad wen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen, donc je n'ai visé personne. Ass-agi-ni, nezmer ad d-nini belli aṭas i ɣ-d-ikecmen ar tmurt n Leqbayel akken ad ɣ-rwin, mais ur ɣ-rwin ara parce que zemren, rwin-aɣ parce qu'on n'est pas unis. Nekkini, je suis pour la paix. Je suis pour la paix, a wladi. Tfehmem-iyi? Ass-agi aṭas i yi-d-iqqaren, wa lḥukuma terra-yaɣ d iɣyal acḥal n ssna, terra-yaɣ akka, terra-yaɣ akka-gini. Ala kemm ɛziz, yiwen ad d-ittruḥ axxam-ik, deg uxxam-ik, ad k-yini wwet arraw-ik. Ma tewteḍ-ten parce que ur ten-tḥemmleḍ ara. C'est tout simplement ça. Nekkni nɛac di tmurt, cfiɣ-d asmi la meẓẓiyit, nettɛic di tmurt anida neɣɣar tamaziɣt deg la maison de jeunes. Neɣɣar tamaziɣt deg la maison de jeunes. Et pourtant, lḥukuma ur ɣ-tt-id-tefki ara. Mais nesɛa la volonté akken ad nɣer. Nesɛa la volonté akken ara neḥfeḍ tutlayt-nneɣ. Akken ara nexdem ayen ilhan i nekkni. Ass-agi, avec tous les moyens qu'on a, i k-qqaren d lḥukuma. Atan a wladi. Est-ce que d lḥukuma daɣen i d-yessufɣen ass-agi les salafistes? Ala, lḥukuma tessufeɣ-d les terroristes. Mais ur tessufeɣ ara les salafistes. Donc ass-agi-ni i d-yessufeɣ les salafistes, malgré d lḥukuma, mais d Leqbayel-nneɣ i t-yettpartajin. Akken i s-ttpartajin i tmeṭṭut-nni i ixeddmen akken deg lgouvernement, tekkat ɣef Leqbayel, d Leqbayel i s-yettpartajiyen. Tfehmem-iyi-d a wladi? Smeḥt-iyi ma yella ɣelṭeɣ-ken. Smeḥt-iyi ma yella zegdeɣ-d awal. Smeḥt-iyi ma d agella ɣelṭeɣ-ken deg wawal. Ass-agi-ni nniɣ-awen-d nesɛa des mouvements. Ad ten-iɛin Ṛebbi, xedmen ɣef teqbaylit, ilaq ad ten-ɛiwnet. Ma d widak-agi i ɣ-d-ikkan akka s wadda, ilaq ad newtet par tous les moyens. Amek ara nẓer ansi d-ttekkent tigi? Nesɛa des informaticiens, nesɛa des ingénieurs et des médecins en informatique. Zemren ad ẓren ansi d-ttekkent akk tigi-ni merra. Akka, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i ɣ-ittabaɛen, tanemmirt-nwen i wid i ixeddmen, mi leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Ṛṛay-awen, apartajit les salafistes-agi. Ya tferqem la Kabylie. Ya ur tezmirem ara ad tekkatem ad teqqarem l'union, après ad ɣ-tettkategorizem, ur nezmir ara. C'est une contradiction. Il y a une contradiction. La contradiction, ça veut dire ur teṭṭiɛ ara. Ur teṭṭiɛ ara s tɣerḍ i yiwen. Iyyaɣ, ad nili ddukklet, mais c'est un salafiste. Ça ne marche pas comme ça. Akka, a wladi, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Et à la prochaine, inchallah. Ḥader kan, tizmaḥat agi ad ɣ-ttblokin daɣen. Tagi daɣen ad ɣ-ttblokin. Donc, win i izemren ad ixdem des j'aime, xedmet-aɣ des j'aime. Ma tebɣam ad nekkes ismawen-agi i ɣ-fkan akkagi-ni, les salafistes, les terroristes-agi-ni, partajit akken ad fiqen medden. Wa ad ḥebsen annect-agi merra. Nekk ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Non, le prochain live, ara wen-d-iniɣ, mačči ass-agi. Ass-agi tɛeṭṭel la vidéo. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah. Qa ɛla xir.